Tambo de Lectura Navegando entre Libros presenta Fábulas. La liebre y la tortuga. Un día, una liebre orgullosa y veloz vio como una tortuga caminaba por el camino y se le acercó. La liebre empezó a burlarse de la lentitud del otro animal y de la longitud de sus patas. Sin embargo, la tortuga le respondió que estaba segura de que a pesar de la gran velocidad de la liebre, era capaz de ganarle en una carrera. La liebre, segura de su victoria y considerando el reto imposible de perder, aceptó. Ambos pidieron a la zorra que señalara la meta, a lo que ésta aceptó, al igual que el cuervo, para que hiciera de juez. Al llegar el día de la competición, al empezar la carrera, la liebre y la tortuga salieron al mismo tiempo. La tortuga avanzaba sin detenerse, pero lentamente. La liebre era muy veloz, y viendo que sacaba gran ventaja a la tortuga, decidió ir parándose y descansando de vez en cuando. Pero, en una de las ocasiones, la liebre se quedó dormida. La tortuga, poco a poco, siguió avanzando. Cuando la liebre despertó, se encontró con que la tortuga estaba a punto de cruzar la meta. Aunque echó a correr, fue demasiado tarde, y finalmente la tortuga ganó la carrera. La cigarra y la hormiga. Era un caluroso verano. Una cigarra, protegida del sol por la sombra de un árbol y disfrutando el momento sin ninguna intención de ponerse a trabajar, cantaba y cantaba continuamente, mientras vio como su vecina, una trabajadora hormiga, se encontraba trabajando arduamente para ir llevando comida a su hogar. La cigarra le ofreció cantar y descansar, a lo que la hormiga le indicó que debía dejar de estar ociosa y ponerse a recoger alimentos. La cigarra ignoró su consejo. Meses después llegó un invierno frío, que sorprendió a la cigarra sin nada que comer ni un sitio al que ir. Desesperada, acudió a su vecina la hormiga, pidiéndole ayuda. Sin embargo, la hormiga contestó, preguntando qué había hecho durante el verano. La cigarra le dijo que cantara, a lo que la hormiga le respondió que bailará ahora, ya que cuando pudo, no hizo nada para evitar esa situación. Y cerró la puerta dejando fuera a la cigarra. La paloma y la hormiga. Había una vez una hormiga que, sedienta, se acercó a beber a un río. Sin embargo, una vez allí se vio arrastrada por la corriente. Estaba ahogándose cuando una paloma que se encontraba posada en una rama de un árbol observó la escena y acudió rauda a salvarla. Tras ponerla a salvo, la hormiga agradecida le prometió que algún día le devolvería el favor si podía, a pesar de su diminuto tamaño. Pasó el tiempo y un día un cazador llegó a la zona, viendo a la paloma posada. Apretó su arma y se preparó para cazarla. Sin embargo, la hormiga, que se hallaba cerca, vio la escena y acudió a rauda a cumplir su promesa. La hormiga picó el talón del cazador, el cual, ante el dolor, soltó su arma. La paloma aprovechó la oportunidad para salir huyendo y salvando su vida. El murciélago y las comadrejas. Cayó un murciélago a la tierra y fue apresado por una comadreja. Viéndose próximo a morir, imploró el murciélago por su vida. Le dijo la comadreja que no podía soltarle porque de nacimiento era enemiga de los pájaros. El murciélago replicó que no era pájaro, sino un ratón, librándose de este modo con su gran astucia. Tiempo después volvió a caer en manos de una segunda comadreja, a la que suplicó que no lo devorara. La comadreja le dijo que odiaba a los ratones, de manera que no podía dejarle marchar. El murciélago, sin embargo, le contestó que él no era un ratón, sino un pájaro, de manera que consiguió volver a librarse. El perro y el pedazo de carne.
Un buen día, un perro que se creía muy inteligente robó un enorme pedazo de carne de una carnicería. Antes de que pudieran atraparle, corrió tan lejos como pudo. Quería poder disfrutar de aquella pieza con tranquilidad. Tras la carrera, llegó hasta un puente, y cuando se hallaba sobre él, miró hacia abajo y vio su imagen reflejada en el agua. Aquel perro, que se creía muy listo, pensó: ese perro que está ahí abajo también tiene un pedazo de carne. No puede ser. Su trozo parece ser más grande que el mío, pero ese perro tiene cara de bobo. Si lo logro asustar, dejará su pedazo de carne y yo podré comer hoy 2 trozos de esta delicia. Soy tan listo. Pero, al abrir el hocico para ladrar, el pedazo de carne cayó al río, se hundió en el agua y desapareció. La zorra y la cigüeña. La zorra siempre había comentado ante los demás animales que la cigüeña era muy boba. Le gustaba mofarse de ella, y un buen día decidió ir un poco más allá de los insultos y quiso hacerle una broma. La invitó a cenar a su casa y preparó una deliciosa comida que dispuso sobre una mesa bien adornada. Cuando llegó la cigüeña, sintió que el dulce aroma de los alimentos le abría el apetito, pero al sentarse a la mesa se dio cuenta de que la zorra había puesto todas las comidas en platos muy grandes y llanos. Así que no podía llevarse ni un solo bocado, porque su largo y fino pico le impedía degustar tan ricas viandas. Sin embargo, la cigüeña no protestó. Miró a la zorra, le agradeció la invitación y se fue. Y allí quedó la zorra, muerta de risa. Pocos días después, ambos se volvieron a encontrar cerca del estanque. Y en esta ocasión fue la cigüeña la que invitó a cenar a la zorra. La zorra aceptó de buen gusto y pensó para sí: esta cigüeña sigue siendo tan boba que incluso después de lo que pasó en mi casa sigue queriéndome agradecer la invitación. La cigüeña había trabajado mucho para preparar una comida exquisita y, a la hora indicada, la zorra se presentó en casa, dispuesta a comer los alimentos que había preparado la cigüeña. La zorra comenzó a silbar al percibir los exquisitos olores que llegaban de la comida y se sentó rápidamente a la mesa para poder dar cuenta de las viandas, pero cuando se sentó en la mesa se dio cuenta de que todos los alimentos estaban servidos en tarros y vasijas de cuello muy largo, tanto que solo cabía el pico de una cigüeña y no el hocico de una zorra. La cigüeña comenzó a comer con apetito y cuando hubo terminado le dijo a la zorra que la miraba con disgusto: ¿ves? Es una comida tan sabrosa como la que tú preparaste. El ratón de campo y el ratón de ciudad. Érase una vez un modesto ratoncito que vivía tranquilo y feliz en el campo. Su casita estaba dentro de un tronco de un árbol y allí, entre árboles y campiña, tenía todo lo que un ratón de campo podía desear. Aunque no abundaba, no le faltaba grano para comer, ni espacio para jugar y corretear. Un buen día le vino a visitar su primo, el ratón de ciudad. Se quedó espantado por el silencio y la tranquilidad, los olores y el sabor de la comida del campo. El ratón de la ciudad, horrorizado por todo lo que veía, le dijo a su primo que no había nada como vivir en la ciudad y le invitó a su casa para que lo comprobara por él mismo. El ratón de campo decidió ir a visitar a su primo y cuando se puso su patita en la ciudad se quedó horrorizado. Todo era ruido, bullicio, gente yendo de un lado a otro, desagradables olores y suciedad. Cuando entró a la casa de su primo, dentro del hogar de una familia, respiró aliviado. Allí quedó maravillado por el lujo en el que vivía. En lugar de las humildes sillas hechas con cáscara de nuez, tenía una cama hecha con una suave tela, y su nevera estaba repleta de exquisitos manjares. Hasta tenía quesos de muy distintos sabores. Estaban ambos ratones disfrutando de una deliciosa comida a base de pan y queso, cuando de pronto escucharon
¡Miau! Y fue entonces cuando vieron aparecer los bigotes de un enorme gato, que comenzó a perseguirles por toda la casa. El ratón de campo creía que aquel sería su último día sobre la tierra, pero consiguieron esconderse bajo un mueble. Pensaron que allí había acabado su aventura, cuando el palo de la escoba de una mujer que gritaba se abalanzaba sobre ellos, y de un golpazo los lanzaba por los aires fuera de la casa. Fue allí mismo cuando el ratón de campo decidió despedirse de su primo, dejar los lujos y la comida abundante, y volver a su humilde casa en el campo, donde no siempre hay comida sobre la mesa y los muebles son modestos, pero donde disfrutaba de la paz y la tranquilidad de su hogar.